Hello guys, nok tang su sini na, ani bimkha Mister Bothep. Gahai chini MDB Production no twi hai gaseng kaisa challenges. Chini aro tabuk omo thwngkhe je aphan ma khangkhe goya ma chanai, bipha ma khangkhe moso ma chanai. Hwnkhe chini challenges video o naithokni norok choya karwi chini MDB Production no. Ontak twi mano norok iko naidi. Omo khe tabuk chini omo challenges video ni A tongo, B tongo, C tongo, oro D tongo, E tongo, F tongo. Hwnkhe chini oro ma khana norok hwnkhe A o hwnkhe goyam tongo. Hwnkhe B o hwnkhe to moso, D o hwnkhe to moida, C o hwnkhe chip, E o hwnkhe piyojo, F o hwnkhe juice. Hwnkhe norok tini nugwi manai. Ang to sini kano norok, ang mung khe Bothep Debbarma. Norok nai tongdi, chini channel choya karwi like tei subscribe khaina ta pokdi. Hwnkhe chini channel ko khelana lerya karwi, chwng kailainai tabukno. Hwnkhe chini je channel se video khainai rok, masa masa khe phaibaidi. Norok nugwi mankha nai ko chini channel se video ni je thwngnai rok. Hwnkhe nok choya karwi nai tongdi chini channel o, MDB Production o. Tamo thwngnai. Cameraman, focus khai, om bebak phunukbaidi. Hwnkhe ani mung khe Bothep Debbarma, bini mung khe Jitendra, omo khe Rima, yang ayang Rija. Hwnkhe omo je tabuk thwngjaknai omo chakrubwi, je ma mane, aka chakrub kha tabuk, B phaikha, hwnkhe moso ma chanai. Norok saimani khe nale? Nini start khaidi ta. Chakok lai tike. Chakok lai tike. Nini start khaidi ta. Chakok lai tike. Chakok de. Suklo bini pra chakok mo. De. Tamangha, tisa de. Tiri. Phung dai, phung de. Iko bomba makha. Isi belah. Piano. Piano. Masa, masa. Makhibiya, makhibiya, masa nai. Masa nai, masa nai. Masa nai, makhibiya. Apa ya? Mori, senga. Yang kaya bwsang kisa warai puri thong kita. Sarung de. Tungha. Re. Tamani tamo? Si. Wah. Sip, sip. Sip, sip. Di. Moja. Moja, moja. Mukui ta dafur mukui. I. Piyajo, piyajo wani ke sato. Sato chips masa. F. Eko juice, juice. Tone. Guys, bo juice man sinai. Amo kha khorang ya le. Iko, iko. Goyam. Goyam, baba. Sabe, sabe, yang khoge. Sabe. Goyam khe akhini kisa kisa chalai tiro. Sima do, esi ha, goyam. Kwbang chasa to waisa waisu. Talak lah. Bi. Da moso tibel masa kasa. Bi. Moso masa oka. Pa sai phunu sai kisa. Do bwskang sai phunu de. Khai che sai phuru ka. Wah. Chakro chakro uri ka. Bi. Nang moso sai dabu. Ai phung de. D. Hingke bo. Oh, last round. Last round. Moida bai juice mang bisi sel thangwi tongkha ta. Nana hakir. Ba, producer na layo. Awan last pakya, ses, ses. Pakya, pakya, pakya. Ba, salai se tongkho. Ako tongkha de, tabu stop khaikha de. Buthep sa de, juice koi bar mankha? Juice pas bar. Goyam la? Goyam dui bar. Hingke ang pore? Chip tin bar. Wow. Moida char bar se kalai na. Char bar. Moso dui bar. Piyajo dui bar. Oh. Hingke tabuk moja sa de. Ang char bar juice mankha. Ang tai tin bar rok. Hingke? Piyajo. Moja. Tai moja ko. Tin bar to char bar. Char bar. Moso? Moso masa ya? Moso pas bar. Piyajo? Piyajo. Moso dui bar se nang. Piyajo waisa. Tabuk sa de. Tei khoroksa sa de. Juice mankha char bar, goyam tin bar, hingke chips waisa laso. Moida char bar wngkha, hingke moso ek bar phano se ho. Tarpore piyajo tin bar. Oh, piyajo pas bar wngna. Pas bar wngna se? Pas bar, pas bar. Heda. Hingke khe eng sa de. Juice ek bar, goyam dui bar. Goyam ek bar wngna, chips ek bar, moida char bar, moso char bar. Piyajo. Piyajo tin bar. To tongthoka saga de. Tongthoka. Tei waisa thungpina da, next ta. Hingke tabuk aswk no wngthung hwnwi sai rwsi tabuk no. Like khaidi, share khaidi, sadi jotono dolka. Tini bagwi video aswk no wngthung, next vlog o tei phaifinai. Hingke jotono hambai, chini vlog o hingke subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi aswk. Ang phone naising tongni. Ero, ta aswk sim video. Bye bye. Bye.